Kantor camat dengar kowe minggir aku sangana minggir Hah? Asli sadis, meletus besar. Ngeri di Desa Singa. Anjir. Gila Kaban Jaya. Siau. Udah di bawah tuh. Kok ngeri kali sekali nih. Ih, udah di atas kepala nih. Holy crap. Di bawah juga naik ya? Iya, naik lagi tuh. Gila ini radius 10 kilo. Sebelah kanan ini. Oh, nanti kilo nih minum. Mama teh kuni negeri nang adu kan sudah. Jadi kali dorongnya dari bawah. Lalui karena banyaknya abu yang bertebaran di jalan-jalan. Oke, nanti saya akan update terkininya lagi. Inilah proses ledakan Gunung Sinabung. Sekali ini paling besar. Lihat, kita lihat dulu. Jam 10 pagi seperti jam 10 malam. Gelap tuh, gelap. Oh, oh. Oh, kak, ada tuh sama